Basic English Speaking Part 7. Tóile añára basic kessú short sentence ókkol saiyum, zin daily life ot use gorí. Number 1 mazé óilde, meherbani gorí añáre maf gorí de. Tóile íba hondilla gorí hobo? Please pardon me. Please pardon me. Meherbani gorí añáre maf gorí de. En hoó de íbare. Tóile please pardon me. Tóile number 2 mazé óilde, ehón bairo. Ehón bairo. Tóile íba English ot hondilla gorí hobo? Get out right now. Get out right now. Ehón bairo. Ehón bairo, en hoó de íbare. Yián beci ufokari, yián beci zor, mani faida wala, en uggwá no hoó. Tóile íbare hondilla gorí hobo? Yián beci faida wala, ufokari hoó de. It is beneficial. It is beneficial. Yián beci faida wala, beci ufokari. Tóile faida óde endilla ar. Tóile number 4 mazé sai, añí yián no gorí. Añí yián no gorí. Tóile hondilla gorí hobo? I didn't do it. I didn't do it. Añí yián no gorí. Tóile fore hotá hoiyum. Fore hotá hoiyum, en no hoó. Tóile fore hotá hoiyum. En hoó de íbare keéngorí hobo? Tóile keéngorí hoó sai? Talk you later. Talk you later. Fore hotá hoiyum, en hoó de. Tóile number 6 mazé sai, meherbani gorí re, mani tor mobile dahá, en no hoó, tor mobile dahá. Ei tui mobile lois buli hoó, tor mobile dahá sai, en no hoó. Tóile tor mobile dahá en hoilé íba hondilla gorí hobo? Show me your phone. Añáre tor mobile ki dahá. Show me your phone. Añáre tor mobile ki dahá, en hoó de. Tóile yián óit no fare de endilla. Yián óit no fare de endilla. Tóile íba hondilla gorí hobo? It is impossible. It is impossible. Yián óit no fare. Mani óit no fare de endilla ar. Tóile number 8 mazé sai, yián óit fare. Yián óit fare de endilla. Yián gorí fare de endilla. En uggwá no hoó, íbare hoó de. Íbare hondilla gorí hobo? It is possible. It is possible. Yián óit fare, yián gorít fare de endilla. Tóile impossible mani no fare de endilla, no de endilla ar. Óit no fare, possible mani óilde gorí fare de endilla, óit fare. Impossible mani óilde no faron, possible mani óilde faron ere. Number 9 mani óilde take it off. Kúli fela. Tóile take it off mani óilde yián kúli fela. Tóile yar for number 10 mazé sai, beci zorurot accíl. Zorurot accíl añáttu, en no hoó, zorurot accíl. Tóile hondilla gorí hobo? Was needed. Was needed. Zorurot accíl. En hoó de íbare. Tóile 11 nombor mazé sai, añár mocuwara. Yián añár mocuwara. Yián añár mocuwara. Tóile íbare hondilla gorí hobo? Tóile it is my opinion. It's my opinion. Yián añár mocuwara, en hoó de. Ei mocuwara hon giya, yián añár mocuwara. Añí di de no hoó, íbare hoó de. It's my opinion. Tóile number 12 mazé sai, añí no sini, añí no zani. En uggwá no hoó, añí no sini, añí no zani. Tóile íbare hondilla gorí hobo? I don't know. I don't know. Añí no zani. Otóba añí no sini. Endilla gorí hoó de. Acá gorí buzí faijjó buli re. Toi daily life or mazé beca beci use ó. Ar video beca beci share goríban, onor uggwá share olla buli re, ar uggwá báilla helpful óit fare, ar uggwá báilla házat ait fare. Acá gorí buzí faijjó buli re. See you next video.